laias laastus võiks seda põrandaküte ruumitemperatuuri automaatikat jagada kolmeks ja siis nii-öelda tööpinge järgi. Esimene automaatika tüüp on 230 voldine automaatika. Natukene hiljem pikemalt sellest. Järgmine perekond on 24 voldine automaatika ja viimane automaatika tüüp on 0 volti automaatika. Sellest ma täna väga pikalt ei räägi. 230 voldine automaatika on selline kõige lihtsam põrandaküte nii-öelda reguleerimise viis, kus siis nii termostaadid seinte peal kui ajamid töötavad 230 voldi peal. Panen pointeri ka, siis ma saan näidata. Ehk kontroller või siis selline ühenduskarp, mis on nagu vahel üli termostaadi ja ajami vahel. Ja see loogika on siis see, et kui ruumides temperatuur saavutatakse, mis termostaadi peal seadistatud on, siis voolu ahel sulgub ja ajam tänu sellele, et ta voolu ei saa, läheb nii-öelda kinni ja sellega koos siis lülitab välja ka selle konkreetse kütteringi. Ja noh, see 230 volti automaatik hästi lihtne olemuselt, see termostaatide valik on Uponoril selline, ehk kõige lihtsam piimetall termostaat ja siis natukene täiuslikum digitaalse näiduga termostaat, kui nüüd siin ei anna suut midagi peale nii-öelda ketta keeramise seadistada, siis selle digitaalsel on võimalik erinevaid nädalaprogramme ja sellised seadistusi teha, lisada põrandaandur, aga ega ta väga palju muud see 230 voldine süsteem ei tee. No läbi selle ühenduskarbi või noh, kontrolleriks on seda võibolla palju nimetada, saab ka muidugi ringluspumpa sisse välja lülitada, ehk see loogika on siis see, et kui kõikides ruumides termostaatidelt seatud temperatuur on saavutatud, siis lülitatakse üldine ringluspump lihtsalt välja. Teistel tootjatel on neid termostaatide valik veelgi kirjum, et aga see põhimõtte laias laastus on sama. Isegi kui nendel termostaatidel on mingisugune wifi ühendus, siis üldjuhul tähendab see lihtsalt seda, et te saate läbi wifi nende termostaatide näite vaadata ja võib-olla mingisuguseid lihtsamaid reguleeringuid ka teha, aga sellega kogu selle automaatika takkus nii-öelda piirdub, et sellest ka väga pikalt ei rohkem ei räägiks. 24 voldine Uponor Pulse automaatika on opis täiuslikum lugu ja esiteks on 24 voldine töötab madal pinge peal, ehk on nii-öelda kasutajale ja paigaldajale oluliselt ohutum. Siis üks väga oluline omadus, mis eristab siis sellist lihtsat automaatikat meie siis maatriks automaatikast, on automaatne tasakaalustusfunktsioon. Sellest räägin ka natukene pikemalt pärast. Termostaadid on väga täpsed, ehk siin mõõdetakse temperatuuri ikka poole kraadi täpsusega. Lisaks mõõdavad tänapäevased smaatrikspulsi termostaadid ka õhuniiskust. Saame me juhtida kogu oma põrandaküte süsteemi läbi äppi, ehk läbi siis mobiiltelefoni. App on tasuta ja sobitub mõlemate nii Android kui Apple toodetega. Tänu sellele, et me saame selle süsteemi interneti ühendada, siis on võimalik ka kaughaldus, see tähendab, et me võime seadistada oma süsteemi või lasta seda seadistada või kontrollida või juhtida ükskõik kus koha pealt maailmas. Ja järjest levinum asi on jahutus põrandaküte kontuuride kaudu, siis ka selle jahutuse juhtimine on läbi selle smaatriks automaatika võimalik, ehk need termostaadid töötavad nii küttele kui jahutusele, mille tuleb lihtsalt õige käsk kätte anda ja siis nad seda tööd teevad. Lisaks on siis, kui nüüd selle 230 voldisel automaatikal oli ainukene relee väljund või lisaväljund oli pumba juhtimine, siis on siin selle kaane all need relee väljundeid rohkem kui üks ja nende abil on võimalik siis kõik võimalik erinevaid seadmeid juhtida, sellest ka natukene pikemalt edaspidi. Nüüd kui pingest rääkida, siis me räägime küll 24 voldisest süsteemist, aga tegelikkus on siis teie ees, ehk kontroller vajab toiteks loomulikult ikkagi tavalist voolu ja ajamid tõepoolest töötavad 24 voldise vahelduvooluga, siis termostaadid kasutavad oma tööks hoopis madalamaid pingeid, ehk juhtmega termostaatide puhul on see toitepinge neil 4,5-5,5 voldini ja juhtmeta termostaatidel suisa 3 volti, ehk siin enam mingid 24 ei ole ja töötavad siis te pisikeste patareidega.
et selle mõttes on see 24 voldine süsteemi nimetus natukene petlik, et see teinekord ajab segamini. Osadel tootjatel on 24 voldine süsteem, tähendab seda, et nii ajamid kui termostaadid töötavad 24 voldiga, seal on tavaliselt nüüd alaldi ja siis on nagu kogu süsteem 24 voldine. Upon on siis nii, et 4 volti on tegelikult ainult ajamid, termostaadid märksa madalama pingega. Ajamitest rääkida, siis välja näevad nad sellised, kõik on neid ilmselt näinud, töötavad 24 voldise või juhul, kui me tahame seda lihtsamat automaatika kasutada, siis on versioon 230 voldistest ajamitest, need konkreetselt siin on mõeldud siis Uponori poolt valmistatud ja praegu müüdavate kollektorite peale, nii teras kui plastkollektorid, ja all on siis retrofit valik, kus on siis neid vaherõngaid natukene rohkem ja nende vaherõngastega on võimalik siis ajam paigaldada kolmandate või teiste tootjate kollektorite peale. See nimekiri, mis kollektoritega nad sobivad, on päris suur. Siis mitte vähe oluline on märkida seda, et need ajamid tulevad poest lukustatud algasendis. See teinekord on tekitanud segadus siin klientides ja mullegi on saadetud üks ajam siia nii-öelda garantiisse tagasi, kus väidetavalt see ei tööta. Aga see idee on siis selles, et tehasest tulles on see ajam nii-öelda pooles vinnast, on nii-öelda pool avatud. Ja miks see nii on? See on sellepärast, et oleks võimalik seda ajamit võimalikult lihtsalt kollektori peale panna, et kus ajam oleks täiesti sulgenud, no pingevabalt, ehk normaali close ta ju suletud ongi, siis on seda selle kollektori peale lihtsalt hästi vilets suruda. Ja siis see käibki nii, et tegelikult panete selle ajamis kollektori peale ja nüüd tuleb siis selle konkreetse ajamiga seotud termostaadil tõsta temperatuur võimalikult kõrgeks. See tähendab, et ajam hakkab avanema. Selle avanemise käigus see võtab mingi 3-4 minutit või 5 minutit suisa aega. Kuulete käib siin sees üks väike klõksakas, pisikene plastmassist naga murdub ära ja see valge kübar tõuseb üles, et nüüd on nagu termostaat tööks valmis. Ja loomulikult peale seda, kui siis termostaadit on temperatuur alla seadistatud, siis see kübarakene vajub ilusasti alla, seda valget triipu enam näha ei ole ja ajam on siis sulgunud ja kaasavatud on sulgunud see ventiil, mis selle ajame all on. Et noh, see on nagu oluline, et kliendile, kes nagu võibolla ei ole igapäevane paigaldaja, siis võib talle nagu seda seletada, et need on tehases sellises keskmises positsioonis ja selleks, et see ajam käima saada, tuleb siis termostaadiga see temperatuuri tõstmine ja hilisem langetamine ära teha, et ta nii-öelda käima hakkaks. Nüüd termostaatide valik siis sellel Smartrix automaatikal on üsna kirju, noh siin on nad kõik nii-öelda ühes pundis välja toodud ja neid on siis mõlemaid kahes versioonis, ehk kaabliga ühendatavad termostaadid ja juhtmevabad termostaadid. Välimused niisi pealt poolt vaadates näevad nad täpselt ühesugused välja. Ainukene vahe on, kui eespoolt vaadata see, et siis enamikel juhtmevabadel termostaatid on selle koha peal siin paremas alumises nurgas on selline antenni või wifi märgikene, et selle järgi saab nii-öelda eespoolt vaadates aru, kas tegemist on siis juhtmevaba või juhtmega termostaatidega. Tagapool on loomulikult erinev, et juhtmevabadel neid juhtmeklemme nii-öelda taga ei ole ja juhtmega termostaadidele vastupidi on. Ja et meelda jätta kaks numbrit, et valik oleks lihtsam või et segamini läheks, siis termostaadi tähised Uponoril on Smartrix termostaatidel on kolmekohalise numbriga ja meelda tuleks jätta siis see, et juhtmega termostaadid on kõik need termostaadid, mille selle kolmekohalise numbri teine number on 4. Ja juhtmevabad termostaadid on siis sellised, mille kolmekohalise tähise ja teine number on 6. Ja täpselt sama loogika kehtib kontrolleritele, et kui kontrolleri tähis on X245, siis teine number on seal 4, see tähendab seda, et see on kontroller juhtmega termostaatidele ja kui kontrolleri nimetuses on X265 näiteks, siis see tähendab seda, et see kontroller töötab koos juhtmevabade termostaatidega. Ja noh, lisaks termostaatidele
olemas ka põrandaandur loomulikult, mida siis osadele termostaatidele panna saab. Ja lisaks põrandaküte juhtimisel on meil olemas selline radiaatori termostaat pea, mis siis läheb radiaatori ventiili otsa. Me saame selle Smartix automaatikaga tegelikult juhtida ka radiaatorid, kui meil on segapaigaldus. Nüüd juhtmevabad termostaadid, see on ka asi, mis nagu inimestele segadust valmistab ja klientidele, et kõik räägivad nii-öelda wifi termostaatidest, siis tegelikult juhtmevabad termostaadid ei ole absoluutselt seotud sõnaga wifi. Tegelikult juhtmevaba termostaat suhtleb kontrolleriga läbi raadiolainete, ehk selleks, et need omavahel suhtleksid, ei ole vaja teil kodus mingisugust Elioni internetiühendus või ruuterit nende samade termostaatide ja selle kontrolleri sees, siin on selle kontrolleri üles olev antenn ka, tekitatakse raadiolained ja nende raadiolainetega siis see suhtlemine kontrolleri ja termostaatide vahel toimub. Leviraadius ehk termostaat ise võib olla kontrollerist kuni 30 meetrit tehase kirjade järgi. Loomulikult on seal oluline ka natukene hoonekonstruktsioon, aga üldjuhul läbi betooni ja puidu ja selle levib see laine ikkagi väga hästi. Kus ta ei taha levida, noh, ma olen seda ennegi rääkinud, et meil oli siin üks klient, kes kurtis kehva levi üle ja kui sai küsitud, et kus tal kontroller paikneb, siis selgus, et kontroller on tal sauna lava all. Esiteks oli see loomulikult elektrimõttes ohtlik, sest siin kontrolleris on ikkagi 230 volti, aga teine häda oli see, et saun oli ju ehitatud nii, et see oli fooliumiga voodardatud ja kui kõik seinad on fooliumist, siis nagu seltsimees Ansip omal ajal ütles, läbi foolium ikkagi asjad ei levi. Nüüd levi probleemide puhul jällegi kui küsitakse, mis siis saab, kui see levi ära kaob. Noh, esiteks on üritab siis kontroller seda levid või sidet termostaadiga kogu aeg taastada. Teiseks on seda sisse ehitatud selline turvafunktsioon, ehk kui nüüd näiteks konkreetselt selle termostaadi ja kontrolleri vaheline side kaob, siis hakkab kontroller tegema niukest trikki, et avab konkreetselt selle termostaadiga seotud ajami 14 minutiks. 14 minutit saab läbi, siis laseb selle ajami kinni. 7 minutit saab läbi, jälle lülitab selle ajami nii-öelda või teeb selle kontuuri lahti. Ehk ühesõnaga see garanteerib selle, et kui teil ka selle side on midagi juhtunud või patarii tühjaks on saanud ja pole tähele pannud, et siis see kontuur või maja nii-öelda lõhki ei külme või ära ei külmu. Et see on tal automaatselt sees, seda kuskilt nii-öelda välja lülitada ei saa ja see nii täiesti toimib. Ja noh, see, kui nüüd rääkida kompleksusest veel, et siis kui me räägime juhtmevabast kontrollerist, siis see antenn on sellel kontrolleril alati komplektis kaasas välja arvatud juhul, kui on komplekt, millel on netimoodul, selju seda antenni ei ole ja selle antenni ülesanet täidab netimoodul, aga sellest natuke edaspidi. Juhtmetega termostaadid siis ühendatakse kontrolleri kaabliga ja siin pildil on näha, mis kaabel kohe mitte ei sobi. Esiteks ei sobida juba sellepärast, et tal on 3 soont, termostaadid ja kontroller vajavad 4-soonelist kaablit. Teiseks on nende kaabli otste läbimõõt või ristlõige liiat suur, eriti nendel väikestel style termostaatidel on need kontaktipesad üsna pisikesed ja kui sinna 3x1,5 või 4x1,5 sisse suruda, no siis võib nendele kontaktidele veidi haiget teha. Väga hästi sobib ja soovitatud on varjastusega kaablit kasutada. Uponoril on see ka olemas, aga noh, ütleme, praktikud on kasutanud ja eelistavad katkuute. Seal jäävad küll mõned sooned üle, aga see varjastus ja kõik on ilusasti olemas. Katkuus on siis noh, sisuliselt netikaabel. Ja miks 4 soont? 4 soont on selle pärast vaja, et esimesed 2 soont annavad või siis termostaadile toite ja ülejäänud 3. ja 4. soon on nii-öelda andmesidesooned, ehk ühtepidi siis termostaat saab käsklusi erinevaid kontrollerist ja viimane 4. soon on siis soon selle jaoks, et termostaat annaks kontrollerile enda poolt infot, noh, õhutemperatuuri või termostaadi peal tehtud seadistuste või mille iganes kohta. Ja nüüd see
siis neljasooneline kaabeldus ja andmeside kaablid tähendavad seda, et me võime neid termostaate kontrolleriga ühendada natukene teistmoodi, kui seda tehti vanasti, ehk kui vanasti oli tavaliste termostaatidega, tähendas see seda, et iga termostaadi juures pidi tulema kaabel kontrollerisse, siis meie süsteemi puhul on võimalik need termostaati ühendada, noh, nii nagu siin pildin näiteks jadamisi, et ainult üks kaabel läheb esimese termostaadi juurde, sealt omakorda kaabel teise termostaadi juurde, sellest kolmanda juurde, ehk nad võivad olla põhimõtteliselt kõik ühe ja sama kaabli otsas, küsimus on lihtsalt selles, et kui me pärast hakkame seda nii-öelda kontrollerit häälestama, siis me peame andma igale termostaadile siis või tutvustama termostaati kontrollerile ja konkreetsele ajamile, ehk siduma siis ajami selle konkreetse termostaadiga. Anname piltlikult öeldes igale termostaadile oma nime ja kui me oleme talle annud nime ja sidunud ta siis selle konkreetse ajamiga, siis kontroller ja automaatika saab aru, et mida ta siis nii-öelda juhtima peab. See, mis moodi kaablid veetud on, nii et mängi mitte mingit rolli, et kaablid on lihtsalt termostaat peab olema mingit moodi ühendatud kontrolleriga. Näitan natuke saabast pilti ka. Nüüd termostaatidest lühidalt, et ma ei hakkasin kindlasti kõiki neid tehnilisi omadusi ja ka asju ette lugema, et need ei jää kellegile meelde ja neid saab juhenditest alati vaadata, aga noh, meie kõige uhkemad termostaadid Style on siis sellised, mis näevad esiteks ilusad välja ja teiseks on nad üsna täpsed, mõõdavad tajutavad temperatuuri ja suhtelist niiskust. Noh, tajutava temperatuur on natuke keeruline lahti seletada, võibolla on selline nii-öelda samalaadne asi on tuulekülm, ehk ta natuke saab aru sellest, et milline see temperatuur nii-öelda inimese poolt tajutav võiks olla ja seda üritab ta siis mõõta. Neile termostaatidele saab juurde panna nii põranda kauku välistemperatuuri anduri, ehk me võime siis juhtida näiteks märgades ruumides olevat põranda kütet niiviisi, et meil on termostaat ei ole dusši alla pandud, aga on kuskil teise pool seina kuivas osas ja siit termostaadi küljest minev siis põranda andur on siis see, millega kaudu me tegelikult seda märgaruumi juhime. Noh, siis ta töötab ka ühtepidi kaugandurina, et me saame seda nendest settingutest määrata. Näitab see termostaat seda, kas parasjagu köetakse või jahutatakse, kui patarei hakkab tühjaks saama, tuleb sinna selline hüüumärk. Ja nii nagu enne juttu oli, siis saab neid termostaate kasutada ka jahutamisel. Ja mida me veel teha saame, on me saame seda temperatuuri näitu kalibreerida, kui meile tundub, et see andur ikkagi väga täpselt või tahaksime, et seda näitu graadi kahe võrra nii-öelda muuta või täpsemaks seadistada, siis see võimalus on. Ja lisaks on neil termostaatidega see võimalus, et vahetada see nii-öelda display värvid ära, ehk noh, konkreetselt noh, näiteks siin selle mustal termostaadil teha see ele tagapõhi ka tumedaks ja nii, et eledad ainult on need nähtavad numbrid ja mõlemad termostaadid kasutavad sellist, kutsutakse seda liquid ink ehk vedela tindi tehnoloogiaks. See on siis selline, et kui me ükskõik siis juhtmega või juhtmeval termostaadil voolu järelt võtame, siis viimasena nii-öelda ees olnud näit jääb siia termostaadi peale püsima, et see ei kao kuskil ära. Miks see liquid ink siin on? See liquid ink on eriti oluline juhtmevabadel termostaatidel sellepärast, et see võtab hästi vähe voolu ja tänu sellele siis need, kui me juhtmevabast termostaadist räägime, need patareid kestavad kauem kui tavalise tehnoloogia puhul oleks või tavalise ekraanitehnoloogia puhul. Patareidest rääkida siis selle Stylil olev see pisikene nööpatarei, noh, nii nagu auto kaugjuhtimispuldis, noh, umbes 2 aastat peaks olema selle tööaeg, aga selle patarei tööaeg muidugi sõltub ka muidugi sellest, et kui kaugel termostaat kontrollerist on, et kui palju ta nii-öelda tööd ja vaeva peab nägema, et seda sidet üleval hoida. Aga siin ma tean, et on olnud küll teise tüübi termostaatidega, kus see ajaliselt on kestnud võib-olla aastat 3. Noh, nagu ma ütlesin enne, et sellele ilusele Style termostaadile saab siis nii juhtmevabal versioonil kui mitte juhtmevabal saab põrandanduri või kauganduri või välistemperatuuri anduri külge panna. Me peame siis lihtsalt siin selle termostaadi seadistustes talle ütlema, et mis andur see konkreetselt on, mis me talle külge oleme ühendanud.
Siis järgmine grupp termostaate on nii-öelda avalike ruumi termostaadid ja siin paremal pool on vanem versioon, siin natuke uuem versioon. Ja need on siis sellised termostaadid, millel ei ole nii-öelda nähtaval mitte ühtegi nuppu, see tähendab keegi seda nii-öelda kõrvaline isik näppida ei saa. Noh, kasutatakse hotellid, motellid, lasteaiad, kus siis kogu juhtimine toimub kuskilt, noh, kas siis selle haldaja nutitelefonist või tahvel arvutist. Ja nüüd nende kahe vahe lisaks välimusele on veel see, et kui vasakpoolne see uuem versioon, siin tõepoolest ei ole võimalik enam füüsiliselt mitte midagi termostaadi enda pealt reguleerida, kõik jääb läbi äppi, siis selle vanemal tüübil on tegelikult selle termostaadi tagaküljel on selline potentsiomeetri moodi reguleerimis niuke naglakas, kus siis saab tegelikult kruvikeerajaga, juhul kui me läbi äppi ei taha seda juhtida, temperatuuri paika keerata. Mõlemad termostaadid tehasest tulles on seadistatud 21 graadi peale, et kui ka midagi kruttida ei taha, et siis nad 21 graadi peal töötavad. See on siis nii-öelda avaliku ruumi ehk public termostaadid. Siis selline ka natukene vanem public või digitaalne termostaat, noh, natukene kogukam ka LCD ekraaniga mõõdab samamoodi tajutavat temperatuuri ja suhtelist niiskust. Täpselt samamoodi on võimalik siia neid andureid juurde panna. Ja noh, siin on näha selle pildi peale, et siin all paremas nurgas on see nii-öelda noh, raadiolaine või wifi märk, et see siis tähendab seda, et siin on tegemist siis juhtme vaba termostaadiga. Noh, muidugi, kui termostaat ümber keerata, siis on tagaküljelt kohe selge, et kas tegemist on nii-öelda juhtme vaba või juhtmega termostaadiga. Üks selline käsirattaga termostaat, siin nüüd ka mingisugust displeidega asja ei ole, ainuke, mis siin on ka keeratav ketas. See mügarik siin peal ja kriipsukene kohakuti tähendavadki 21 graadi ja kui tahate sooja juurde saada, siis keerate paremale ja sooja vähemaks tahate saada, keerata seda termostaadi rattakest vasakule. Keeramise ajal läheb ilus sinine rõngas nii-öelda põlema. Mõne aja pärast ta kustub ära, nii et midagi teil seal seina peal ei vilgu ega ei mölla seal, et on selline tagasihoidlik ja lihtne termostaat. Siin nüüd küll tõsi sellele termostaadile mingisugused põrandandureid ja asju juurde panna ei saa. Siis radiaatori termostaat, et milleks seda vaja küll on, noh, esimene põhjus on see, et kui teil on juhuslikud segapaigaldused, teil on nii põrandakütet kui ka radiaatorkütet ja tahate seda kõike siis näiteks läbi äppi kontrollida ja vaadata, siis juhtmevaba süsteemi peal on see täiesti võimalik, et see radiaatori termostaat töötab ainult juhtmevaba kontrolleriga, nii nagu siit pildilt näha on. Siin on sellised vaherõngad tal kaasas, et ta sobitub noh, Danfosside ja siin nii mõnegi teise termostaat ventiili otsa, et keerate selle vana ventiili siit otsast ära ja panete selle radiaatori termostaat ventiili siia asemele. Ja nüüd siis see seadistamise võimalusi on päris palju, et esimene on see, et saate seadistada seda termostaat peatemperatuuri läbi äppi. Siis võite seadistada siit samast nublakate pealt, mis sellel termostaadi peal endal on. Ja kolmas variant on veel see, et te võite panna lisaseina termostaadi ja juhtida seda nii-öelda läbi siis selle seina peal olema termostaadi. Miks seda vaja on? Vaja on seda siis näiteks, noh, nii nagu siin pildil näha, on üsna sageli on need radiaatorid ju, või noh, enamalt teavad, nad ongi akend ees, teadagi akend ette tahetakse panna pakse kardinaid ja siis tavalise termostaadiga juhtub, mis juhtub see, et kui te selle kardina siia radiaatorile ette olete tõmmanud, siis selle kardina taga teadagi on hästi soe, tava termostaat saab aru, et aha, et soovitud temperatuur on käes, paneb ventiili kinni, radiaator jahtub ära ja tulemuseks on see, et terve tuba on teil tegelikult külm. Nüüd, kui meil on siis nii-öelda kaugandur või kaug termostaat, lisatermostaat paigadatud, siis paneme selle seina termostaadi kuskile ikkagi sellise koha peale, mis reaalselt toa temperatuuri mõõdab ja senikaua kui nii see seade väärtus, mis siit peale oleme keeranud, ei ole saavutatud, senikaua on see radiaatori ventiil avatud. Et selline trikk. Ja noh, loomulikult läbi äppi me siis näeme neid temperatuure ja seadistusi ka, et saame näha siis nii põrandaküttega ruumide andmeid kui ka nende ruumide andmeid, mida me radiaatoritega kütame.
Kontrollerid välimuselt, nii nagu termostaadid, on tegelikult ikka üsna sarnased ja ega neil muud moodi pealt vahet ei teegi, kui tuleb tagantpoolt vaadata, mis sinna kirjutatud on. Ja meelde võiks siis jätta, et juhtmega versiooni me kutsume BASE mudeliteks ja juhtmevaba WAVE. Siin on siis kontroller. Ühe kontrollerile saab juurde või külge ühendada mõlemal puhul kuni 6 termostaati ja kuni 8 ajamit. Ja kui nüüd sellest jääb väheks, siis on olemas sellised ilusad lisamoodulid, mis käivad klõpsuga selle kontrolleri külge, siin mingisugust kaabeldustöödega midagi vaja pole teha. Ja tänu nende lisamoodulitele siis saame lisaks 6 termostaadi ja 8 ajami kohad. Ja see kehtib siis nii juhtmevabade termostaatide kui juhtmega termostaatide puhul. Nüüd seda küsitakse, et no, kuidas see termostaatide ja ajamite omavaheline suhe on, et kuidas kas ühe termostaadiga on võimalik mitut ajamit juhtida, siis tegelikult ühe termostaadiga võib juhtida kõiki ajameid. Ja ma tegin nüüd siis sellise pildi, kus on meil juhtmega kontroller, kui me oleme sealt kaane maha võtnud, siis avaneb meil selline pilt. Ja ma tea, hakkame siit altpoolt pihta. Need numbrid 1, 2, 3, 4, 5, 6 tähendavad ajami kanaleid. Nüüd pange tähele, et esimesed kaks nii-öelda kanalit on omakorda jagatud A-ks ja B-ks. See mõte on lihtsalt see, et me saaksime ühe kanali alla panna kaks ajamit. Et muidu on see reegel on see, et iga kanali alla ehk iga klemmi alla tohime me ühendada ikkagi ainult ühe ajami. Siin tihti küsitakse, et no kas ma ei või kaks panna. Noh, võite, aga sellel juhul on nende ajamite see võimsus on küll äärmiselt väike, nad töötavad ühe vatiga. Aga siis ikkagi on oht see, et siin selle plaadikese all olev see mikroskeem kärsab mingil ajal läbi. Ehk ajamikanaleid on 6. Iga ajamikanali kohta on sellel kontrolleril selline märgu tuli. Ehk kui me hakkame seda termostaati ajamiga siduma, siis on meil need tulekesi vaja vaadata ja need tulekesed siis vastavad nendele kanalinumbritele, kanaleid, nagu rääkisin, on 6, tulukes iga 6. Nüüd ülemine rida on siis juhtmega termostaatide või juhtmega kontrolleri termostaadi ja kontrollerit omavahelise ühendamise klemmlaud. Ja jällegi tihti küsitakse, et nii, et ma tahan ühendada 6 termostaati, aga siin on ainult 3 kohta, mis nüüd saab. Noh, tegelik, nagu ma enne rääkisin, et kuna me termostaadid võime ühendada ka jadamisi või ükskõik, mis moodi, peaasi on see, et termostaadi nii, noh, iga termostaadi juurde läheks see nii-öelda kaabeldus pluss täpselt sama kaabliga ja miinus sama kaabliga, siis see tähendab seda, et oletame, et meil ongi 6 termostaati ja 6 termostaadist tuleb 6 neljasoonelist kaablit, siis põhimõtteliselt võime nad ühendada kõik need 6 esimese selle nii-öelda neljase komplekti alla, mitte midagi ei juhtu. Noh, tark inimene teeks muidugi nii, et 2 termostaati ühendaks siia, 2 järgmisesse ja 2 järgmisesse. Ehk see valgega klemmlaud on siis termostaatide ühendamise jaoks. Parempoolne klemmlaud on siin 4. soont ei ole, see on kontrollerit omavaheliseks ühendamiseks ja kontrollerid on vaja omavahel ühendada ainult siis, kui me tahame seda äppiga juhtida ja me tahame siis ühe äppi piires näha kõiki kontrollerid, mis meil selles paigaldises on. Ehk siis valge klemmlaud termostaatide jaoks, siis klemmid alla võib panna termostaadi kaableid mitu, pärast on meil lihtsalt registreerimisel vaja näidata, milline termostaat millist ajamit juhtima hakkab. Sellest tuleb video ka, mis moodi see registreerimine käib. Hola, soy Nerea Díaz y os voy a enseñar a enlazar termostatos inalámbricos en la S-Matrix Wave Pulse y a enlazar varias unidades entre ellas. Vamos a enlazar termostatos inalámbricos en la S-Matrix Wave Pulse. Para ello, tenemos que poner primero en la caja master el módulo de comunicación R208, que hará de antena. Empezamos manteniendo OK durante 3 segundos, hasta que se encienda el primer LED parpadeando en rojo. Una vez que parpadee el primer LED, tenemos que asociar los diferentes canales moviéndonos izquierda y derecha para seleccionar los canales que queramos. En este caso, tendremos 2 zonas para el termostato. Luego, una vez que parpadee en verde, vamos al termostato y pulsamos más y menos a la vez. En el termostato Style lo tenemos en el lateral.
mantenemos más y menos hasta que la antena Wi-Fi se nos quede fija y en la caja de conexiones los LED pasarán a verde fijo. Y así con todos los canales hasta que le hacemos todos los termostatos. Ahora os vamos a enseñar a enlazar dos o más unidades Smatrix Waypulse entre ellas. Para ello comprobamos que la caja principal tenga el módulo de comunicación R208 conectado y las demás cajas tengan la antena de comunicación conectada. Una vez tengamos asignados los termostatos, mantenemos OK durante 3 segundos. Veremos en verde fijo los termostatos que tenemos asociados. Tenemos que ir con la flecha de la derecha al último canal y uno más, hasta que parpadee el on-off y le pulsemos OK. Pulsamos OK y se encenderá parpadeando en rojo el primer canal. Le damos a OK hasta que parpadee en verde. Después nos vamos a las siguientes cajas de conexiones y hacemos el mismo procedimiento. Mantenemos OK para irnos al menú de termostatos asociados. Después vamos hacia la derecha al último canal más uno más hasta que parpadee el on-off. Pulsamos OK y volvemos a pulsar OK. Y las cajas se quedan en verde porque se han conectado entre ellas. No nii , et tegelikult see termostaadi registreerimine siis konkreetsele kanalile käib nii juhtmega kui juhtmevabal süsteemil tegelikult täpselt samamoodi , et ainuke vahe on see siis , et termostaadid on juhtmega süsteemil kaablitega kontrolleriga ühendatud , aga see nuppude mäng on täpselt samasugune . ja ka selle juhtmevaba juhend on Uponori Youtube'i kanalil täiesti olemas , et kui klient või keegi tahab vaadata , siis sealt ta selle leiab . Nüüd äpindus ehk selleks , et läbi mobiiltelefoni kogu oma seda automaatikat juhtida , tuleks siis omale alla laadida telefoni rakendus . Nii nagu ütlesin , mõlemale telefonitüübile on teil siis Apple või Android telefon ja see on selline , te olete selle alla tõmmanud , panete selle käima , see on eestikeelne ja tegelikult see äpp siis juhendab , milliseid nuppe ja mis järjekorras vajutama peaks selleks , et see mobiiltelefoniga siis oma paigaldist juhtida saab . ja ühe äpiga saab loomulikult endale seadistada mitu paigaldist , see tähendab , et kui teil näiteks on linnakodu ja maakodu mõlemad põrandaküttega , et siis saate selle telefoniga juhtida mõlemaid . Ja neid võib olla veel rohkemgi ja üks oluline asi on , mis sellel äpil ja kogu sellel süsteemil on kaugligipääs paigaldajale . See tähendab , et kui teile on see süsteem paigaldatud ja teil on mingi mure või tahate nõu küsida või mida iganes , et siis ei pea seda paigaldusmeest kohale kutsuma või üritama läbi telefoni talle seletada , et mis number siin või seal ekraani peal näha on , aga saate selle äpi kaudu kutsuda siis nii-öelda paigaldaja mingisuguseks ajaks nii-öelda oma süsteemi sisse ehk laias laastus siis nii , et ka mina siit Uponori kontorist , kui on mingi mure , et tuleb mulle selline kutsekood ja kui ma selle kutsekoodi oma telefoni sisse toksin , siis ma pääsen selle paigaldise nii-öelda sedasama telefoni pilti nägema ja saan teha vajalikke muudatusi või anda nõu siis , mida tegema peaks . Ja see kaugligipääs on nii-öelda ajapiiranguga ka , et see on võimalik , ei pea seda andma igaveseks , annate näiteks selle kaheks päevaks , et paigaldaja vaatab teie süsteemi üle ja siis võtate selle ligipääsu jälle ära , et võõras inimene teie süsteemis iga päev ei kolaks . Nüüd see äpi juhtimine ja üks komplekt siis või ehk üks paigaldis tähendab seda , et ühe paigaldise ütleme siis linnakodu piires on võimalik juhtida kuni 4 kontrollerit . Juhtmevabal puhul on nende kontrollerite omavaheline sidumine käis siis nii-öelda üle õhu ja komplektis peab olema siis vähemalt üks ühendusmoodul
ja ülejäänud kolmel kontrolleril on komplektis kaasas antenn ja selle sellise konfiguratsiooniga saab need neli tükki kõik nii-öelda ühte paigaldusse siduda ja äppis siis noh nimega näiteks kodu, eks ole, juhtida. Nüüd kui me räägime juhtmega versioonist ehk sellest nendest kontrolleritest, mis tahavad juhtmega termostaate, siis siin on üks väike aga, et nii nagu selles videos näha oli, siis need kontrollerid videos ei olnud. Teises videos on kontrollerite omavaheline kaabeldus, noh need parempoolsed klemmid, et siis peavad olema kontrolleri vahel vähemalt kahesoonaline kaabel, et need ühte süsteemi liita. Et seda on juhtunud küll, et see läheb paigaldajal meelest ära, et ta on kõik termostaadi kaablid ilusasti ära vedanud, noh on kaks või kolm kontrollerit ja tahab siis nii-öelda äppis seda ühe paigalduse all vaadata ja siis selgub, et ei saa, et kuna kontrollerid omavaheline kaabeldus on jäänud tegemata ja kui on tegemist ikkagi juhtmega süsteemiga, siis siin üle õhu nagu mingit sidumistega üks asja teha ei saa. Ehk see kahesooneline kaabel on sel juhul hästi oluline. Automaatia tasakaalustas ehk Uponosmatics pulsi automaatika üks selline põhiomadusi või omadusi, mida me üritame alati välja tuua, on automaatia tasakaalustas, mis tähendab siis seda, et kui vanasti oli vaja kollektori peal neid vooluhulga regulaatorid keerata teatud asenditesse, noh heal juhul olid need läbivoolud projekteerija poolt välja arvutatud, halval juhul tehti seda umbes, et lühemad kontuurid keerati kinni, pikemad kontuurid jäeti lahti male, siis meie automaatika on nii tark, et seda kõike pole enam vaja, et ta loeb termostaadilt saadud väärtusi ja oma sellise nupuka algoritmiga seadistab siis nende ajamite nii-öelda avamise ja sulgemise kiiruse ja voolu hulga siis, mis vastavalt läbi erinevate kontuuride läheb täpselt selliseks, et tegelikult seda nii-öelda käsits ja tasakaalustamist, kui sellist enam vaja pole ja kõigele lisaks ta noh, on siin selline lause, et kohandub muudatustega, noh, mõeldud on siin seda, et muudatusi, et kui noh, näiteks teete majas remonti ja panete paksu vaiba, noh, siis peaks selles ruumis natukene pealevoolu nii-öelda seda aega, mille see soe seal vaibal liigub suurendama, siis seda teeb automaatselt või vastupidi, et ehitate maast laeni aknad, siis see automaatika saab sellest automaatselt aru, et ei pea jooksma kuskile mingisuguseid kraane või liiniseade ventiile krüdima. Ja noh, tänu sellele noh, võib peaaegu väita, et ei ole vaja ka mingisugust tasakaalustusprojekti, et kui on eeldatud, et põrandakütte on paigaldatud ikkagi kõiki nõudeid, noh, nii kontuuri pikkuse kui muus mõttes ja kohaselt, siis piisab tegelikult Smatrix pulsi automaatikast ja see tasakaalustamise mure on nii-öelda jäetud automaatika hooleks. No pumpa juhtida, et kui me võtame kontrolleri pealt selle nii-öelda relee katte ära, siis siin all on kõik võimalik ühendusreleesid. Üks nendest siis on pumpa juhtimiseks. Me saame teha nii, et kontrolleri ühib kogu põrandakütte, juhul kui meil on mitu erinevat kollektorit toitvad pumpa või kui meil juhuslikult on pumpagruppid iga kollektori ees, siis saab teha nii, et iga kontroller siis juhib konkreetselt selle pumpagruppi juures olevat ringluspumpa. Lihtsalt selline kaabeldus vahele ja ongi kõik. Saab juhtida läbi kontrolleriga elektrist põrandakütet, see on sel puhul oluline näiteks, et kui tahetakse, et majas oleks kõik ühte stiili nii-öelda seina termostaadid, ehk saame panna need ilusad style termostaadid ja ühendame selle elektrilise põrandakütte siis nii-öelda ajami väljundisse, siia teadupärast tuleb 24 voldine pinge, ehk kui termostaat annab käsu, et sooja on vaja, rakendub siia ajami väljundi peale 24 volti, siis Uponoril olemas selline vahelülitus relee, ehk samal hetkel, kui see vahelülitus saab 24 volti nii-öelda pinge peale, lähevad kontaktid kokku ja meie elektriline põrandaküte saab toite. Ja noh, samal ajal siis ülejäänud ajami väljundid töötavad ikka nii nagu vesi põrandaküte puhul, et avavad siis nii-öelda põrandaküte kollektori peal olevaid liine. Möödaviik. Vanasti ka Uponoril olid kollektoritel peal sellised bypassid selleks, et kui kõik kontuurid on ennast sulgenud, et mingisugune minimaalne läbivool siis sellest kollektorist saada. Vaja oli teda omal ajal sellepärast, et olid sellised pumbad, et
mis ei, millele ei meeldinud see, kui läbivool ära katkes või kui kuhugi midagi pumbata ei olnud. Ja tänapäeval seda muret väga ei ole, meil on kõik sagedusmuunduriga kaadervärgid, aga teine kord on, kui meil on soojuspumbasüsteemid, siis on mõnedel soojuspumpadel on oluline see, et mingisugune minimaalne läbivool oleks ikkagi kogu aeg olemas, et muidu ta läheb lihtsalt häiresse. Ja nüüd meie automaatikal siis on selline nutikas nii-öelda elektrooniline võimalus olemas, et meil seda bypassi füüsiliselt enam vaja ei ole ja see loogika on siis see, et me teeme selle bypassi nii-öelda läbi tarkvara ja mõte on siis selles, et kui meil on kõikides ruumides on temperatuur saavutatud, ehk ajamid on lükanud siis kõik kontuuriklapid kinni, siis tegelikkuses annab kontrolle käsu mingisugust klappi ikkagi lahti natukene hoida, tavaliselt valitakse, seda ruumi on võimalik valida, tavaliselt valitaksegi selleks niiske ruum, ehk ühesõnaga üks siis meie äppi poolt siis mingisugust kontuuri ikkagi lahti hoitakse, aga hoitakse ainult seni kaua, kuni üks kõik, millise teise ruumi termostaat on annud kütte soovi, ehk nii pea kui siin, noh, oletame, et see oligi märjaruumi kontuur, et nii pea kui näiteks elutuba tahab kütet saada, ehk see ajam hakkab avanema, noh, siis loomulikult see märjaruumi klapp läheb kinni. No, ekoresiime, jah, selle läbi äppi on nende erinevate nii-öelda säästuresiimide või madaldatud temperatuuriga resiimide seadistamine äämiselt lihtne, et tavaliselt noh, nendel noh, ükskõik siis Danfossi ruumi automaatikal või mingitel nii-öelda termostaadi pealt nende ekoresiimide sisse toksimine on igavene peavalu. Ma tean ise omast kogemusest siis läbi äppi nagu neid kellaaegu ja valida, millal siis nii-öelda normaaltemperatuuril ja millal alandatud temperatuuril on oluliselt lihtsam. No, põrandakütte puhul muidugi peab sellest aru saama, et kui meil on märkpaigaldusega põrandakütte, ehk põrandakütte betoonis, siis seal noh, nii tunnikaupa mängimisel ei ole muidugi mingit mõtet, aga kui meil on tehtud noh, näiteks uponorsikkusega puitpõrandal olev põrandakütte, siis seal tegelikult on see reageerimiskiirus ikka päris kiire ja seal mingite säästumeetmete või säästuprogrammide programmeerimisel on mõte küll. Üks võimalus ühendamine soojuspumpadega, ehk meie kontroller teeb koostööd küll soojuspumpadega ja eelkõige jahutuse ja kütte vahelis, et kui meil on soojuspump, mis suudab ka jahutada, siis meil on võimalik ühendada see soojuspump kontrolleriga siis seal, et juhul kui meil noh, oletame, et tuleb jahutusvajaduse võib-olla siis ütleme nii, et selle otsustab soojuspump, ehk soojuspumpa andurid, välisõhu andur ja toa andurid on leidnud, et nüüd on siis see aeg käes, kus peaks jahutama hakkama, siis soojuspump läbi jahutusresiimile, läbi relee mooduli juhtmevabalt on võimalik anda käsk siis meie nii-öelda Smartix Pulse kontrollerile, mis siis omakorda lülitab ennast jahutusresiimi, kaasarvatud siis termostaadid ja hakkab jahutama. Kõik see asi võib toimuda ka vastupidi, võib olla ka nii, et me oleme läbi äppi annud meie siis põrandakütte kontrollerile ja süsteemile mingisugused parameetrid ette, et millest alates siis jahutamine võiks toimuda. Noh, näiteks me saame appis seadistada näiteks nii, et juhul kui õues on rohkem kui 25 graadi sooja olnud 8 tunni jooksul ja toatemperatuur on olnud näiteks üle 25 graadi ka, noh, ütleme 6 tunni jooksul, et kui need etteantud parameetrid on täidetud, siis kontroller lülitub jahutuse peale ja läbi raadiolaine ja relee mooduli ütleb seda ka soojuspumbale, soojuspump saab aru, ahaa, nüüd hakkasime jahutama ja lülitab ennast jahutuse peale ümber. Täpselt sama asja on võimalik tegelikult kaabeldusega ka teha, ehk see soojuspumba, see käskluse vahetamine ei pea käima läbi õhu, et see toimub ka läbi kaabli, et relee moodulist tuleb siis, seal on selline GPI väljund, tuleb siis vedada kaabel soojuspumbani. Noh, tavaliselt on ikkagi see kontroller soojuspumbast eemal, et siis on see läbi õhu võimalik teha. Mugavusseade, see on jälle äppi seade,
ja tähendab see siis seda, et kasutatakse seda siis, kui meil on selline ruum, kus meil on mingisugune lisakütteallikas. Noh, meil on siin põrandaküte, eks ole, ja oletame, et meil on kaminatuba ja nüüd, kui me teeme kaminasse tule, siis toatemperatuur kindlasti kasvab, eks ole, termostat seina peal, noh, kui me seda mugavusseadet ei oleks, lülitaks põrandaküte välja, aga oletame, et meil on selline pikk kaminaõhtu, mis siis juhtub, et toas on küll soe, aga põrand läheb jahedaks. Ehk selle mugavusseade seadistusega saame me anda siis sellele termostaadile või süsteemile käsu, et sõltumata sellest, et tegelikult meil toas on juba toatemperatuur saavutatud, siis ei lasta seda põrandakontuuri nii-öelda lõplikult maha jahtuda ja seda on vaja, üks asja on ebamugavus ja teine asja on ka üleskütmine, kui nüüd siit kaminast lõpuks see tuli ära on kustunud, siis meil tegelikult ei ole põrand, ei hakka ennast nii-öelda nullist üleskütma, aga teda on hoitud siis mingisuguse temperatuuri juures, noh, meie poolt ette antud parameetrite piires muidugi. Miks on app ja internetiühendus hea, on ka see, et me saame seadistada läbi appi kontrollerit andma meile kõik võimalike häireteateid või noh, õigemini mitte kõik võimalike, aga mõnesid neist noh, näiteks seda, et kui meil mingisugused ruumid ei ole mingi aja jooksul saavutanud meie poolt ette antud temperatuuri, siis tuleb meil teade madal pealevoolu temperatuur, ehk automaatika annab siis märku, et järelikult on üks kahest, kas meil see soojuspumba pealevoolu graafik on reguleeritud liiga madalaks või on üldse meil mingisugune jama soojuspumbaga. Täpselt samamoodi võib tulla teade sellest, et mingi üks konkreete ruum ei ole saanud oma temperatuuri kätte või terve maja temperatuur on langenud alla meie poolt ette antud nii-öelda alarmi piiri, siis tulevad meile telefoni peale sellised teated ja see üsna mugav. Noh, kõige lisaks, kes tahab väga tänapäevane olla, siis seda põrandakütet on ka häälkastustega võimalik juhtida. Ehk kui te olete ostnud omale Amazoni või Google'i sellise peene nutikõlari, siis tegelikult telefoni näppimise asemel, noh, eeldusel muidugi, et teil on perfektne inglise keel, saate küsida toatemperatuuri läbi selle nutikõlari erinevate tuvade niiskust näiteks. Saate seda ka tõsta ja langetada ja saate ühe lausega või kahe lausega öelda, et te lähete nüüd reisile ära. Ja loodate, et ta sai ikka ilusasti aru sai, et sellised võimalused on nutikõlariga ka. Soovid koju nutikat põrandakütte juhtimissüsteemi või uuendada olemasolevat põrandakütte lahendust? Uponors Matrix Pulse loob sinu kodus mugava sisekliima ja ühildub ka targa kodu lahendustega. Lisaks pakkume 100 eurot allahindlust. Vaata edasi! Nutikad ruumitemperatuuri juhtimisseadmed muudavad sinu elu oluliselt lihtsamaks ja aitavad säästa küttekuludelt. Tark automaatika võimaldab toatemperatuure ruumikaupa ka kaugjuhtimise teel seadistada. Lisaks jälgivad ja optimeerivad intelligentsed juhtimisseadmed sinu energiatarbimist säästes sinu raha. Mida on vaja selle nutika põrandakütte automaatika paigaldamiseks? Uponor, juhtiv ülemaailmne kütte- ja jahutussüsteemide spetsialist, saab aidata. Soeta targa kodulahendustega ühilduv Uponors Matrix Pulse stardikomplekt, mis sobib pea kõigi põranda, seina ja laekütte lahendustega. Kui sul on varasemast Uponors Matrix Base või Wave Controller ning olemasolev kollektor on heas seisukorras, siis saad oma põrandakütet väga lihtsalt uuendada valmis stardikomplektiga, vajadusel lisatermostaadid ja kontrollerid. Kui sul on lisaks eelnimetatud seadmetele vana Uponori või teise tarnija kollektor, saad meie adapteritega ajamite abi lühendada Uponor Matrix Pulse süsteemi olemasoleva kollektoriga. Kui olemasoleval kollektoril on nähtavaid korrosiooni või lekke märke, saavad meie paigalduspartnerid ka selle välja vahetada. Üksik juhtudel teiste tootjate kollektorid ei ühildu uute ajamitega. Palun konsulteeri enne ostmist Uponoriga. Lisateabeks Uponors Matrix Pulse ja 100 eurose allahindluse osas külasta aadressi uponor.ee/Matrix Upgrade. No nii, see, eks sellest kampaaniast oleme natuke rääkinud ka, aga aeg läheb muidugi nii kiiresti, aga kordame hästi kiirelt üle, ehk seda kampaania, ehk see 100 eurone nii-öelda lõptarbija hinnavõit kehtib siis kolme toote kohta, et on siis Matrix Wave Starter Set S
ja pulss base starterset ehk siis juhtmega termostaatide ja juhtmevabadele termostaatidele ja lisaks siis sellele retrofit ajamile. Ja hästi lühidalt, et kuidas selle kampaania puhul, et kui inimene teie juurde tuleb või klient, et mis moodi pakkuda ja mida võiks selle inimeseks küsida, siis alustama peaks sellest, et ta küsiks, et mitu kaablisoontel olemas olevatel termostaatidel on, noh, üsna tihti on siis neid sooni 2 või 3, mis on olemas ja see automaatselt tähendab, et tegelikult renoveerimiseks on võimalik ainult juhtmevabade termostaatidega süsteem. Nii pea kui neid sooni on 4, siis tuleb kõne alla ka Smartex Base süsteem, aga siin peab jälle üle küsima, et kas kontrollerit omavaheline ühendus on ka võimalik teha veel, vaevalt, et seda tehtud on. No, ütleme nii, et ikkagi 90% juhtudest on ikkagi juhtmevaba süsteem see, mis renoveerimisel käiku läheb. Noh, siin täpselt ongi see, et millest ma enne rääkisin, et juhtmevabad süsteemid, kontrollerid suhtlevad raadiolainetega, juhtmega süsteemil peab olema ka kontrolleri vahel vähemalt 2-suunaline kaabel. Ja peaks küsima muidugi seda, milline on kollektor, et noh, kui inimesel on seda tüüpi kollektor, siis tuleks talle ka uus kollektor pakkuda ja kui nüüd kollektor on korralik, siis tuleks küsida ka seda, millised ajamid tal seal kollektori peal on ja kas need on korras ja kas nad on siis 24 või 230 voldised, noh, meie puhul, et selleks, et kasutada olemasolevaid ajameid, peaksid nad olema siis 24 voldised. Põhimõtteliselt võivad olla ka teiste tootjate 24-voldised ajamid ja oluline on see, et nad oleks NC tüüpi ehk normaali closed ilma voluta suletud. Ja kui meil on kolmandate tootjate kollektorid, siis nende peale enamalt jaolt soovib retrofit Uponori kollektorite peale Smart S. Ja protseduur võiks käia ja ongi tegelikult siiani ju käinud, et ega siin enamike, ma arvan, kuulajate jaoks pole mingi uudis, et me vähemalt meie puhul on nii, et klient on teinud oma süsteemist fotod, võtnudki meiega ehk üldjuhul minuga ühendust ja kirjeldab, siis ma küsin ta käest mingisuguseid küsimisi juurde, saadab pilte ja mina valin talle siis sobivad seadmed, kirjutan koodid välja ja annan edasi müüjate kontaktid ja see järjel siis see klient pöördub teie poole, teie teete hinnapakkumise. Ja kui on vaja abi paigaldamisel, siis noh, meil on mõned koostööpartnerid ja kindlasti on teil koostööpartnerid, kes neid asju paika panevad ja nii lihtsalt see tegelikult käibki, et seal on just oluline on see informatsiooni kogumine, et mis olemas on ja pildid teevad alati head. No see on spetsiaalselt nüüd enda töö kergendamiseks, kuna kord nädalas vähemalt küsitakse. Ja nüüd üle eelmise põlgkonna Uponori kontroller ja termostaadid, et neid tõepoolest kahjuks enam varuosadena ega asjadena ei saa, et need T35 või 2-numbrilised termostaadid ja kontrollerid kahjuks ei ole enam nii-öelda varuosadena saadaval ja ei ole ka nii-öelda termostaadid vahetatavad uue pulsiga, et ei saa teha nii, et sellele kontrollerile panna siis neid juhtmega uusi või uue põlgkonna termostaatid. Paraku on siis lahendus ikkagi see, et tuleb nii kontroller kui termostaadid pulsisüsteemi vastu vahetada, heal juhul ajamid jäävad alles või siis noh, naljaga pooleks kasutada seda 0-voldisüsteemi, et reguleerida oma toatemperatuuri aknavamisega, aga see muidugi on huumor. Ja hakkabki läbi saama, läksin ajast muidugi üle, et väike tarkused ära ka, et kus siin seltsime Seinstein ütleb, et kui sa ei suuda asja seletada lihtsalt, siis sa ilmselt seda ajast ise ka väga ei tuhkagi ei tea. Ma nüüd väga loodan, et ma väga keeruliseks ei läinud ja ikkagi natukene seda tarkused ära tuli. Ja mina tänan ja nüüd ma olen valmis.